Yn y fideo hwn, dwi'n mynd i ddangos i chi sut i wneud prawf T annibynnol neu independent t-test yn SPSS. Felly mae gen i ddata ar gyfer arbrawf ffug sy'n dilyn cynllun annibynnol o'n blaen ni. Mae gen i golofn gyntaf sy'n deud wrth ni rhif y cyfranogwr, mae'r ail golofn yn deud wrth ni ein newidyn dibynnol ni, a mae'r drydedd golofn yn deud y newidyn annibynnol i ni. Felly, yn yr arbrawf ffug hon, nath ni ofyn i bobl ddeud sawl uned o alcohol o'n nhw'n yfed yn pob wythnos, a mae'r grwpiau dyn ni'n cymharu yn cynnwys grŵp o fyfyrwyr a grŵp o unigolion sydd ddim yn fyfyrwyr, felly grŵp rheolydd. Iawn, felly'r unedau o alcohol ydy'r newidyn dibynnol a'r grŵp ydy'r newidyn annibynnol. Os da ni'n clicio ar y bottom yma, mae'n mynd i ddeud wrth ni be mae 1 yn cynrychiolu a be mae 2 yn ei gynrychiolu. Felly mae 1 yn cynrychiolu y myfyrwyr, felly'r 20 cyfranogwr cyntaf, maen nhw yn y grŵp myfyrwyr, a mae'r 20 cyfranogwr ola yn y grŵp rheolydd. Iawn, felly i wneud prawf T annibynnol, da ni'n mynd i fynd i Analyse, Compare Means and Proportions, a wedyn Independent Samples t-test. Felly mae hwn yn brawf T annibynnol am fod y cynllun yn annibynnol. Iawn, dyn ni'n cymharu 2 grŵp annibynnol. A be mae hynny'n golygu ydy fod yna bobl gwahanol yn y 2 grŵp. Pan dyn ni'n clicio hwnna, dyn ni'n cael ffenestr newydd, a dyn ni angen symud ein newidynau i'r blychau gwahanol. Felly, dyn ni'n mynd i symud ein newidyn dibynnol, dependent variable, sef yr unedau o alcohol, ar draws i'r blwch test variable. A wedyn, dyn ni'n mynd i symud y newidyn annibynnol, yr independent variable, draw i'r blwch grouping variable. A dyn ni angen clicio ar Define Groups yn fama, mwyn deud wrth SPSS be di grŵp 1 a be di grŵp 2. Felly ar ni ddefnyddio'r rhifau 1 a 2, felly grŵp 1 ydi 1 a grŵp 2 ydi 2. A wedyn, da ni'n mynd i dicio ar y blwch homogeneity of variance, a da ni'n mynd i gadw yr estimate effect size fewn. Felly, cwpl o bethau i gofio yn fama, da ni'n gwneud prawf T pan mae gen ni 2 grŵp. Iawn, felly, da ni ddim yn gallu gwneud prawf T os oes gen ni fwy na 2 grŵp. A'r rheswm da ni wedi ticio'r blwch homogeneity of variance ydy am fod hwn yn dybiaeth neu'n assumption ar gyfer y prawf T. Nawn ni glicio ar OK. Ond mae hyn yn cynhyrchu ffenestr allbwn i ni gyda data y prawf T. Ond cyn ni fynd drwy yr rhifau yma i gyd, dwi eisiau dangos i chi sut da chi'n gallu newid ffont neu maint ffont y grwpiau, y text yn fama. Dwi wedi gwneud o'n barod ar gyfer y tabl yma, ond na i ddangos i chi sut i wneud o'n gyffredinol oherwydd weithiau mae'r rhifau yma yn andros y fach. Felly, be ydych chi'n gwneud ydy clicio ar y tabl ddwywaith, a wedyn ydych chi'n amlygu y celloedd, a wedyn yn newid maint y ffont. Felly, yna newid o i 18, a jyst gwirio bod ni wedi gwneud nhw i gyd. Iawn, unwaith ni wedi gwneud hynny, mae'r ffont bach mwy i ni. Felly, mae'r allbwn yn cynnwys cwpl o bethau, nawn ni fynd drwy fo. Mae'r un cyntaf, y grŵp statistics, mae hwn yn mynd i ddeud wrthyn ni gwybodaeth am y grwpiau gwahanol. Felly, dyn ni'n gallu gweld be di'r cymedr ar gyfer y grŵp myfyriwr a'r cymedr ar gyfer y grŵp rheolydd ar wahân, a dyn ni'n gallu cael yr gwiriad safonol, sef y standard deviation, a'r cyfeiliornad safonol hefyd. Felly, be dyn ni'n cyfeirio at hein fel ystadegau disgrifiadol. Y tabl nesaf, hwn ydy canlyniad y prawf T. Iawn, ond cyn i ni fedru edrych ar hwn, da ni angen gwirio y dybiaeth. Iawn, felly da ni angen sgrolio i lawr tan da ni'n cyrraedd y tabl homogeneity of variance test. Felly ar gyfer y prawf T, un o'r tybiaethau ydy homogeneity of variance neu homogenedd amrywiant. A be mae hwnna'n dweud wrth ni ydy
fod amrywiant y ddau grŵp yn eitha tebyg, iawn, dyn nhw'n andros o wahanol o'i gilydd. Mae'r prawf yma, prawf Levines, yn gwirio hynny. Felly, be ni eisiau edrych ar yma ydy yr lefel arwyddocad. Felly, ar gyfer Levines test, dyn ni ddim eisiau hwn fod yn arwyddocaol. Iawn, felly, y trothwy dwi'n defnyddio, wel, dyn ni'n defnyddio'n gyffredinol ydy 0.5. Felly, os ydy'r gwerth arwyddocad o dan 0.5, mae hwnna'n golygu fod o'n arwyddocaol neu'n significant. Os mae o dros 0.5, dydy o ddim yn arwyddocaol, it's not significant. Iawn, felly, ar gyfer y prawf yma, dyn ni ddim eisiau hwn fod yn arwyddocaol. Iawn, achos be mae hwnna'n dweud wrth ni ydy amrywiant y ddau grŵp ddim yn wahanol mewn ffordd arwyddocaol. Felly, yn yr enghraifft yma, y lefel arwyddocad ydy 0.116, felly dydy hwnna ddim yn arwyddocaol sy'n golygu fod y dybiaeth wedi ei chadw. Iawn? So, homogeneity of variance is assumed. So, dyn ni angen gwybod hynny, a wedyn fedrwn ni fynd yn ôl at y tabl Independent Samples t-test. Iawn. Wnewch chi weld yma fod yn mae ddwy res. Mae gen ni equal variances assumed and equal variances not assumed. Yn ein achos ni, dydy Levines ddim yn arwyddocaol, felly dyn ni'n mynd i edrych ar y rhes gyntaf yma, equal variances assumed. Os ydych chi'n rhedeg y data, mae prawf Levines chi yn arwyddocaol, it's significant, ydych chi angen edrych ar yr ail res, equal variances not assumed. Iawn, a ydych chi'n mynd i ysgrifennu'r gwerthoedd hyn yn lle. Felly, cwbl o bethau yma, mae gen i golofn yn deud ty, a hwn ydy ein ystadegyn prawf ni. Hwn ydy t-value, gwerth ty. Wedyn mae gen i DF, a mae hyn yn cynrychiolu degrees of freedom, sef graddau rhyddid. Felly pan dyn ni yn cyflwyno neu'n ysgrifennu'r canlyniadau hyn, dyn ni angen hwnna. A wedyn mae gen i y lefelau arwyddocad. Iawn, felly os ydych cwestiwn ymchwil yn un gynffon, iawn, mae o'n gyfeiriadol, dych chi angen edrych ar y golofn one-sided P. Os ydych cwestiwn ymchwil chi yn ddwy gynffon neu'n anghyfeiriadol, dych chi angen edrych ar y golofn two-sided P. I esbonio hynny bach mwy, os ydych chi'n nodi cyfeiriad penodol yn eich rhagdybiaeth neu'n eich cwestiwn ymchwil, enghraifft, dych chi'n deud bod chi eisiau gweld os ydy myfyrwyr yn yfed mwy na'r grŵp rheolydd. Mae hwnna'n gyfeiriadol, felly fysa chi'n edrych yn yr one-sided P column. Os ydy'r cwestiwn ymchwil yn fwy eang, ydych chi'n dweud dwi eisiau gweld os oes yna wahaniaeth rhwng faint o alcohol mae'r myfyrwyr a'r unigolion sydd ddim yn myfyrwyr yn yfed, yna ydych chi'n edrych ar y golofn two-sided P. Iawn. A'r trothwy eto ydy 0.5, felly os ydy'r gwerthoedd arwyddocad yn llai na 0.5, dych chi'n dweud fod yna wahaniaeth arwyddocaol rhwng y ddau grŵp. Iawn, felly fod yna wahaniaeth arwyddocaol rhwng faint o alcohol mae'r myfyrwyr yn yfed a faint o alcohol mae'r grŵp rheolydd yn yfed. Iawn, ac yn handi iawn yn y fersiwn mwyaf newydd o SPSS, maen nhw'n lliwio hwn. Iawn, felly os ydy o'n wyrth gole, mae hwnna'n golygu fod yn arwyddocaol, ac os ydy o'n fwy o wyrth tywyll, mae hwnna'n golygu fod o ddim yn arwyddocaol. Iawn, felly ydych chi'n mynd i gael eich gwerthoedd ar gyfer yr prawf ty yn y golofn hwn. A'r peth ola dyn ni eisiau edrych ar os dyn ni'n mynd reit lawr ydy yr tabl Independent Samples Effect Size. Hwn yn mynd i ddeud wrth ni pa mor fawr ydy ein effaith ni. Felly os ydy'r effaith yn fach, yn gymedrol neu yn fawr. Felly ar gyfer prawf ty, yn gyffredinol, da ni'n mynd i edrych ar gwerth Cohen's d. Iawn, felly yn maint effaith Cohen's d. Felly da ni'n mynd i'r rhes hwn a da ni'n mynd ar draws i'r golofn point estimate. Iawn, a'r gwerth dyn ni'n gael ar gyfer Cohen's d ydy 1.18. Felly maint effaith yr prawf ystadegol hwn ydy 1.18. Felly fysa chi'n ysgrifennu hwnna
A wedyn, da chi angen dehongli y maint effaith a deud os ydy'r maint effaith yn fach, yn gymedrol neu yn fawr. Felly, yn gyffredinol, y trothwyd yn defnyddio ydy, os ydy gwerth Cowens D yn bwynt 2, mae hwnna'n faint effaith bach. Os ydy o'n pwynt 5, mae o'n faint effaith cymedrol, ac os ydy o'n bwynt 8 neu fwy, mae o'n faint effaith mawr. Felly, yn yr enghraifft yma, mae gen i faint effaith o 1.8 sydd yn faint effaith mawr.